Napalaos ti panagyaman ni Mayor Richard Degala itibiyang ti Family Marcos gapuanan na taado dagiti proyekto nga maipapaitata iti ili ti Vintar Ilocos Norte nga daytoy ket sigon iti mayor ket napinpintas pay ken nadurduras nga ili a Vintar mga ka-JCQ. Alekmeten daytoy nga gundaway nga agyaman kadagiti boss tayo kadagiti Marcoses. Kaniya po Presidente Bongbong Marcos, ni Ma'am Amy Marcos, ni Ayayatenda yung senadora, kastamit dito nakagagaget nga gobernador tayo, kapada tayo nga diyaka mo, dansa nga babanbanog, kaan nga agsarsar din, kasi makitam no kasanot pa nagtrabaho da, kastamit dito yung nakubingem nakalalaing congressman. Nakaswer-swerte tayo, tadada kakastoy nga mga idadaulo ka tayo, Sir Joji, tati ginagpeso na yan. Siguro isot pagmanmanaan tayo kadakwada, ta nakababae nga, di tayo nga performer, kat makita tayo nga performer, dagiti boss tayo. Pasapul nga tumulad tayo kadakwada, ta ginagpeso na sa Sir, kat aglap na punusan, iti ragsak, iti puso mi nga taga-Vintar, ta saan na kami nga baybayan, saan da pulos nga baybayan, tiili tayo nga Vintar, dagito nga pamilya. Ti dayto nga tawen 2023 ket ad-adda iti panagmulagat ken panaglupos nga maminpinsan ti ilimi nga Vintar gapo iti proyekto kadagiti programa nga ipapaay dagito nga pamilya. Ket iso nga pagyamyamanak una isuda kang runanan ni Sir Kong Sandro ta ti amo miget wala nga rangtay tinaprobaran ngem may isang rangtay mi manen ket naprobaran manen insurrect na. Yes on the way amin talong arangtay this year amin dito kaya nga nakalalistuda nag-action so nakaswer-swerte tayo so dapat ket sabayan tayo isuda an nga mabalinti paturog-turog kadagito nga tiyempo kasi no paturog-turog ka awan maibati ka so nga kun ngunak nga nakaswer-swerte kami nga mangidadaulot at nga tawin ta tinagbalin nga boss tayo aglalo ti presidente tayo ket nagapoy iti probinsya ti Ilocos Norte kaya handa tayo nga baybayan iso nga sapay lang umata agtultuloy ti ayun suporta ta jay ngunak met Sir Jojit nga han ko pulos sayangin ti naipaay kanya nga gundaway tapnon iti kastaget saan ko nga aramiden wenno saan ko nga ipakita wenno iparik na iti panagserbi nga napudno para iti kakailyak. Iso nga inanamenyo apo nga kakailyan titi Vintar nga ad-dapay tata nga agpanpanunot kami, agpanpanunutak no ana talaga jay serbisyo nga kayat tayong ipaay kadakwada tatiket ko tata serget nga may ipaay kadakwada ket jay di dapay napadpadasan. Tapno iti kastaget. Dapat iso ti ipapadas tayo wenno may experience da. Tapno iti kastaget. Jay ko na tila kayat ko nga pakalaglagipan kanyak kadagiti kakailyag ket idi dati ti addad toy ket jay napudno nga panagserbi tinaipaay kadakwada makita ka din sir marikrik na dan sir considering inemabulan ti pelaeng isomet ti assessment dagiti kakailyan tayo inanamayan nyo patikim pelaeng daytoy kumbaga adada kakailyan nga makita yo ti serbisyo ken proyekto apakalag-anan ti tumunggal may sa kada kayo kadagiti masangsagwanan nga aldaw. So ulited Sir Joji, thank you thank you. Takan kanayan ka nga addad toy. Diyos ti angina sir, Diyos unay ti angina.